name bala update kachin kontilat karodian kalugan shalugan walle kan information de kokene bana nyakel an walle shanka jandang ro widro ka pai wal ron kindang ro jandang ro widiji bana lera me bana jelinkel ka dob dan re kon lingaja ere ler kana me bu kora jelong ka tungwan tin la rodian walle so gor jeno mi jira mi jidit gwas me dere channel de support dere subscribe kede notification bell de twan ko mi chete mi bare gwas me de shamala shube keji re ler kana ma ka tok dan ke fi da kuma char do ben chala do wala ko very important and update me gor dere lingalong bana right ka queen yal deng nyali yo gwas mi cha jode an wala cha raje cha lat thai cha thai ke je cha rodo mo ke par de rodian an yal deng nyal cha jen ko kum kirmi yadit antama cha message me dan cha je respond kum kirmi yadit ga ke long of course e gang medit no chilo den cha tet ban je link ka jan lara me yo ko kore kenya mgwaza me chana racha kamanda an cha lat re kum ka wale la kum men chi dakuma cha je nang ka gwalok dio je union to ngwandong te ka lip kan wo ngum le road ko ngai kon manana tuok no ban me ban je linket report cha non gwas me mo kala nyoga ye kelen tama dr machar sajan nangan walre gwa loka special court jen gwa dan cha nang tin dr machar la first by president dung SPLIO ka commander in chief jen kan ne dang barotin koken shakan nang gwa logan walle nyodo de konti ka ngaj ko ngum sha wuluk an walle re logo dana cha luk sha luk gwas me milin kona me awodi shukume kirme yadit prosecutor team kan defend lawyer da kuma char chicken alamat roal me jen bu kon lingoni are rol kana me shi Nathan Contila ji tin la prosecutor team chikala do nena ba look ba je look bana we woniam ko a changter ne dangwal jok tin content chala no chijien ko mesplayo dio je medan chan rajano take cha list cha je contain cha chicken cha kalat ne retone ke ne te ko ne chala do it kan ke duir t-shirt kang makana tetin chide ngai kone cha chu ne wan cha gala radian kene de to gurga ke jukume kiram yadi de ke yen kel ka bontin ko ken so no mo shi men chi tuok chi kene dangwal dio ko to shi ke chutel ka do badanan lok luke je shi prosecutor team ken kula do ne kene bana wo niam cha blim ni kene dangwal dio ko tine because be wo niam ba da kama char kene jikko dang baro cha ka yen kel ba case den ba je dilat ajen do badanan chi tuok no duno gwaza men walle chi defense lawyer Dr. Machar take a jom jikana la defense team jikana la do ne de ka moy time ke ko gwad me de ko rudde reale keja ko de kan roint reale konte chalat prosecutor team kene te kontin goin ke Dr. Machar no ram mo chi der chelat de kan wredian kan wargan reale konde kan ka nyok muko kan ka cross examination de kan latin ke de kan ka check kan di alta danan goin kan na ka ja ko de ka kula te ka ngai ka mandana le rode chikan ti ka wo de judge de kan tin diala kono gor kan ka de ka realika ka jo dana chalat gwasame and then and do badan right ka jen wale sha court cha chu ka mikap je chong luk cha nang ka chen ka jan dang raw wi dong wan ka pai wel ron chin dang raw jan dang raw wi di kon wale chen jan dang raw wi raw ka pai wel ka jo chalat gwasame wa wana ko bi look batok ki chi look che tia ka to ka jo rana chalat ko ene de kontila investigative team goine manana shikan da kuma char goin ka je shit ke wuri shal ka Major General Basilo Thomas tin diala kontin chalat tin goine da kuma char ka ke wadi ko jen wo chika to no ko che tin dial te konte la de wi da kuma char ro ma char jara madan to kor chakalat ken dial re logo mom cha chula do ne a defense lawyer dung Dr. Machar wooden shalke Gary Raimondo jala lawyer ne cheka jogono moja ne ka gwad mi bene copy document ni ke file di altin konte cha gor prosecution team wona ke beden kon ya gor ken
kene do mi cha gor mela material kana gor kan kop ne ken dial de ko moy ke time ko de kan ugitin ano ngumi cha gor dundo gwasa me chi prosecution team chi object no you can depends team and one na buwona na ko woni am chai bu moy ke time jena dana chi to kono mo ko cha ga jugo no moy ne ke time ne wo ka gu ken warga na dial ko warga ne lele ke pedalong they can go kulo which me take a respond me they can kulo nyok they ko newton and then they can kulo lunjok cha junke prosecution team no bo wona kon ka woni am tel mu goro bunaren caption ka chi kan permission chi kan ti ka judge but can judge ki ramadan la presiding judge kan mandana la court ruling kan jalat ke jana me so che chu postpone jen wo ba nan ka chan jandang ro dong wan and then me butu go ten bai lo jigen wini mi gwasme men chalat gwasme ka gwade dane sha session charge to gaje defend lawyer cool al cool chelado ne netin content cha gwan ala brigadier general Camilo Ganmai ken benen wala gwalo shapak ken George gwade dane lokanetin ko ken lokajetin do badan peka ka je dio je me changa chane ngaje no cha lado ne General Camilo Ganmai take a okay conditional critical take a dual ko do be dane sha yen ka je la point gore well la medical ka nyok bone gore jeno der lo long no che ma ngai kone cha je chua la no jen bo chen no bo long a met den ba ju ku lo loch an walle ka koderi ngame wa ken ben gwalok kana nongtin jen jo dane chalat sham shit gane me cha je la di no wa meni mi dong si medical cha tok de bo ko lo njok no wa gurga jeno ne na goro jeno derben gwalo ka tada na chalat keje so mi ko kon luka men wala shi mi sha nyoko use karuna shi tin chala de gwas me jen todi no defend lawyer kan de ko mo ke time de ka kam document copy ni dial tin kon inshallah the prosecution team de kan ko gwich prosecution team no buona kon ko ni am tele mo goro ba ye mo ke time ka gor ka time anetin content te pin da ko ma char ko war ganu wan ke en kan dialati kan going ni chak chang ne tin kona kam tin lat ka kare ma char en go che ber che jalat so reality ka tin kona chalat re lokan walle gwadan cha da ma char eno cha je nang tin kan je kware jo me dar gwan wode kona link ta dan en che to ka je na me dar la jen manan go re de nyo yekel bana work me do dien very important message dio je go re liang bokan ideal ne me chere ke case dung da keng machar dung me chal ke men yal den yal an walle chete ke report ti chanu kume kin mi yadit report to chinetin kontin lanne ken chet ke ramadan la secretary general ka kume kin mi yadit chicken nyal den nyal chicken mo ke warning jokan no en party man dana chilep han democratic kene chete ka ngot aki kana allow no dere tika part meridian apart from SPLM so jen bana linga tama a very important message jen melom ko ngai kono tama la party SPLM kirma yadi dagapin this is the starting it is the beginning no dagapin party kan yal den yal che chunga la tok katen kono chalat pin dangwal badak ti gor ter lade kuma jor keke ano shu kume she ngotin kono gor ke den nan yam ke je chakalet no so bana jeling mun nan chalat gwasme war gadana cha gor kuma kirm yadit ke pin dang bakele kono kan kalat no bana lantin kono men point ni kan kalat gwasme ne la SPLM party she can would shall men yal den yal she can lat jor en yal den yal a former senior party member nyal den nyal cha jogo no jin she register na party do dere gwarpin dere kula contest ka upcoming election dere gwarpin ka kumen wo party do meshi kamrare ba wo ko do bodana wo party ndi alkeje no chidi jene jin bi movement den bi jaw form ko jen che movement den che form cha South Sudan Salvation Movement che jaw chakajen cha wudu na mo ti against democratic principle jaw dana chalat men chala de kuma kirmi yadit dio je chana jalinge no la jien nyal den nyal che party don kirmi yadit che weekend
mi ramen no kir mi yadi ni wonan tama ci karodian yo ko de karodian panken kan jang karodian ko garame mi chala ni alden nyale rami mo mi useful ka take a value ka party jen ko jen cha janya long re kuma ka jen chok chala kur chala peace mediatory ka tungwana ko lat kare ka South Sudan alo jen che struggle liberation struggle ne dia struggle ga je kering macha but jen chenin che go jen okay ma yadit jen che election cha je block kam pe jamanan chalat election cha je block kir ma yadit jen gor jen ba jen kan ka kwer che gor dara power dara la kamra dien of course power cha tum je freely cha jonji jang nanga no power lat je through voting gor ke je South Sudan dara la democratic country but kir ma yadit che jenok jen mi jen ke je and wala ka briefing mi chalat ke jen changa jogan wala Wednesday October 22 won bi chala ma queen SPLM secretary ka jen ka external affair jen sharaj jen shagaj ba ke changer kuma na chala da nyal deng nyal chicken nyal deng nyal expect no jen there le gien ke there le defect ke there tiai ka party dung SPLM pinkir ma yadi ko gi keno en rander dol ke kir ma yadi chide jen bro do ma party dien so mu dol ke kir it mean that chide min jen bi party do bi form but nyal deng nyal che jen che party che form ko London che ko London a jen mi gak ji party SPLM ka jen tam right now right corner gak long ma kwem che jen former leader che je challenge no a jen men che lat a mijiak jene shi democrat joge nyal dengnyal jene jin mudun me democrat che la rewich under party SPLM dir to rewich dir party dir form dir register and then dir mandana gori bla dir ishulat pa nyal dengnyal nge je no mi she form within Juba lo te ka South Sudan de je yen a fear of being arrested okay ko de je yen la talk mi she declare within take Juba den men Juba is checking dere Juba dere jalat ko ngai ke jeno nyal de nyal ramadi mi che jiana che declare and when che jian ka party dung SPLM choro mi ka party de yen mai de yen Clinton but instead che jian che gwadan che otin che party che je declare ajen ngai yen no nyal de nyal no ka jene ko ken nok janga ko jen wara mi mo mi che jian ka ngai mon gwana jen no de lat ajen ko lar no che kir mi yadit che party direction che jabat ajene me dan en kan pin dangol bade che roje longa kui dar ka mach asor ka kui John Garande Mabior lara jeno John Garande Mabior mission de ki vision dana de lat jena cha jar ya won tama kir mi yadi jena tama mi chaga part den na me ga jam misal ke South Sudan Salvation Movement o be direction mi dit mi cha ban pinya kir be nyok mi chaga je jena gore je bo work independently lo be let karwal tera mo gore you know baname blow ka kuma kir mi yadi cha je logo na mo ma kwen te ga di cha underline no jena nenen jena any political party or there let la democratic jena na gore jena ko baju kula kwany bu kula benalo jin kwar ka chike na ngaje gwano nya de nyal chela de jojen wonene kir she gorno by election ba jelat amuno kano by election ba jelat why do they have to all on to power chike na gorno by election ba jelat no ajen men non kon ko dakte ma char men tere ngu man lade ngu ajen mete ka wude me chal ken yal de nyalen en wakir logo jeno ba national election ba jelat medane tan dakte ma char me tanya 2010 peace agreement tanya ko kwingu ka tanya je ko jene nene national election alat ke ja abrama kwera no loide je ba je kwan the same thing mi chala de wal nyal de nyal mi ci kuba ken yadi kul barar ke jemene ne to wan ko online mission wo yen kanen gwa danan siaji declare tin nyal de nyal kana jo paila dan walle kuma kin mi yadi no ci kan nyal de nyal kan mo ke warning ano dunu na mo ci democratic han democratic ke jin ci do bade na ka je she bai ko right now gur je no nyal de nyal be part be je register kake so adio je take mi challenge pan je no take do mi cha gonno de ni de ready de nyoko gwech de ni SSPDF mete ramila loyal ka nyal de je ke de je yen agenda na to ko tam alo menen yen me bana rarn walle kuma SPLM pinkim yadi chicken berar lora bang bega ko chicken ngaje no there's something fishing there ke tim le road so nyal de nyal cha message de cha je loch no nena jin melody e wa chi democracy ka jin kita dana de naw nyam go je chi jabai
manyododi ci kume kirma yadit kata ci gaban rar ka jen walle ka pinya dang bakil ka rodien ti ci kan kalat no ci kan shule rapli lat kan do badana ci kan nyali kan ko jor ka je ka moy kan warning no ko gui kan dong batene ko ken burden je of course need one they are expecting more party to come up okay to emerge from Juba within SPLM ko kan ngaji no kir che logo no ba election ba jalat logo je so right now ala kwa mir karwade one by one laran kwa mir be gujino mo wawo janoni rami la leader ta ka ne no of course rami mo mi chaji gorden why do you care be yik te la rami mo te dot ka bangwa mo ko ngai jino te la chang birar no chi ti ai chiro mo ya par who will follow you nobody ko banga jino jinta le voice but do chal ken yal den nyale take a voice medit a queer medit mila senior SPLM members but right now to jen joga jen o jen jara mi mo mete ka queer mo jen ka ji duini jok so good kano de kana ko but wuda me chaja de longa ko jen wala me ga men gwana jen so chenen right now ke ripon mi chalat gwasame re wika so Sudan take a part ni ti chop jen ji don one part ni jen de don one are part ni jen de don one tin cha law ko bilet ke part ni jen dang ro bangwan ko part ni ti jen dang ro bangwan kan cha register cha ka register the other party tell a party mi cha register kaka munyo do mi ka jen de don one right now ka 29 cha ka registered no kon kodi ngot party ni ti shop ke jendang raw with the ditch de ko lar no jendang raw with the ditch to ngot kan registered tentem right now they're struggling akan ku yen na ki Equatoria nyinkan tungun all this part kana pan ko ken ti pin bang no ti cha lem ni ka lore telem let kene but we can no dong be participate bo ke this are the party cha ka kir mi yadi bo ko big ne ko ken bu kana kula tagrar no taken ka bon ki te ka pan te geten but this is where ba ne ko ken ba ka silent ki ba ka silent so jo me di na ngaji no nyal de nyalan walle cha jaluch but ngode still me chalat ngode che kir mi yadi che gwanyen wo che corruption che ja lawre wi ka so Sudan cha nyo go jung ne ben go ne nyal de nyal mi shi ngaji no che so Sudan che corruption che jalat ngom chi ben ke ber ke evident nyo zo cha mismanagement cha jalare wi ka so Sudan ben ka parliament bije ben presenting baje gwich bane de kone cha bire me cha latin cha corruption cha lat and then ba ka ke ki ba ka ti so ngai jen wo chang che work ka parliament be ulat of course thing joy ke long things are clear ajen me jen ke nyal de nyal no na me ajen da na gora di yana ling no chi nyal de nyal che jen right now che te ke part de radian ka cha je mo ke warning kume marwai ke ken mi yadi jo gen wo men chi lat che chuong no and me ajen da na gora no de yana ling so jo me de we ke ya ka do badan en chi ngwani charen lat ke je re wich an wale man de yana dong gor no de ngaka ye kel me dong de yana ling an wale re wich en chal ke Kampala mo chete kare mu chitokten we ke chitokten en tiang chiran to ga tiang ngai kon Kampala na jelten ka torbiyele ken kon ke basni ken chala do take a bus ne tichiri chikana lat kan bus ne to washi kurum kan ban mi shikurum mo shineri chopka chala do jen bakalu do diok shikaliu re gwada dana chi ban shikurum tin of course tana tikala do jen wani bakal an gwada dana togri tin men shalka Kampala Gulu highway Kampala Gulu highway jen gwada an togri tin gwan mi shi ban shikurum tin but ne ko ne chiriar ke jen bakkel wide diok ne jen bakkel wide diok shika liu gwada dana ci torbiyel ci grumtin torbiyel rum kan tiang ka wer ka tawero 12 am midnight ko lar midnight ci torbiyel to ci grum badna dangro ci grum wati torbil ken medit tetin dong me ken ye lingana me biling an wana mako wer ngai kon din me jiram ma la jel ke torbiyel kontin gar ke Ugandan dire ngaje no kan la jel kan longa peda longa la jel kan ka wer chikena dier ke wo dong te kre ki accident me de to me ger keni la ngoy kene je bang no kire cho to which is not all right you know me ram mo la jel ka torbiyel ken de ngaje no rieng di mi ci jen ka Kampala na jen ka wer so torbiyel kan jen ka wer jen do badana wo godana wurik wo ka toktin so ne kontin chi liutin ke jen bakalu de diok an wale ci Uganda police ci kana lat no jen bakalu diok ci ka liu kaneti ngwani ti ka bot and gwada money
ko wa turbil kel completely charge destroyed gwada danan chire ga mo toktin charge mo shirga me charge lat ka charge post ka Twitter ko ba je ngaje ne dialan wo chire ketwo an report me ko kwaje nun ko ngaje jeno sometime turbil la jen la ken jen ka Kampala bo ku juba ba chara jeno en me gwada danan tuori ga me tin of course Kampala Gulu highway jen gwada toktin which mean that donc ji Uganda kan de konin chire ga me kan je ka do badan cha gor ka je ko tel statement mi cha me ga no ka netin kon la South Sudanese but kanetin kon tin la tin la ji Uganda cha la do cha kan ang do wal mi cha la kriyan dongo hospital miti ka gwada dan chire ke toktin so je kan konin cha la ti kare ga dan chito torbele to jalwar mo beje long mi jenam jen ki Uganda dio je ti experience tin na me no la jel ken ka pet ka kubri ni ken ka kubri ni tien long lo la nyu den jen den bu ngoy ni je so too much mi jira me la nyur ka front seat de ngaje no beje yega mi ci wajel ka dom numuli de ngaje o beje la ngono nyur gwa mi chaji nenten mi ci nyama danen ti men Uganda danen ger mi ci tin so again on the point there could take adwalan but when you are sitting in front being no take a career can edit la kana girl she take a can the influence of something which you yana so kaneti don't tardian so jo me gor jano de janwa ka yekel please mi jira mi jidit gwa sama ka Noor online TV channel gor jano jendere channel de je support de subscribe ka de notification bar de je twine committee mi shi barach no der chamala shi bakaji very important long no de char de ja tobi bana nyogo rach kaler content be ko kor gwaten be chuje poro jano jin vision al je support re me teach ana biya ta gamal bye bye